muaj peev xwm tom qab no nws thiaj los nrog peb nyob. Peb tso zoo li ib co nus muag xwb, yog nws ua teb pw ntsoo nrooj li pab nus muag ua teb xwb, nws thiaj los nrog peb nyob, nws thiaj tsis tau cem peb los. Qhov no mas hais tiag tiag, yeej tsis muaj li tiag, tsis tau hnov li cem ib los, tsis tau nrog niam pog txiv yawg sib cav ib los. Nws yog ib tug qauv zoo rau ntawm peb cov poj niam, peb cov poj niam. Nws los yog ib tug qauv zoo nquag pab tij laug ua noj ua haus. Peb yuav peb cov poj niam los peb cov poj niam yeej follow raws li peb niam txiv. Cov poj niam yeej tsis kav nrog niam thiab txiv sib ceg. Ntuj niam no nej tsis paub, thaum peb mas coj tau peb cov poj niam los mas kaj ntug zus mas niam yeej tsa me nyab os, tus twg nyab twg hu peb cas sawv los mus ua tshais thiab mus ua teb. Peb cov tub mas yeej luag ntxhi thiab ntshai kawg, tsuas tsuag niam tsa los. Mas xyov ntuj niam no xyov nej puas ua tau los no, kuv tsuas hais ntuj qub qab kuv tsis tau kom nej ua. Yeej txhob tsa, kom nej tsa kuj tau thiab, yeej yuav tau thiab, tiam sis mas tsa mas kuv hais rau nej, lawv pom peb niam tsa tsa, peb cov poj niam cov nyab, ib puas tus pog laus mus tsa lawv cov mus tsis thooj lawm. Ib puas tus mas ntshiab tw siv os, ib puas tus ntshiab duav, ib puas tus los niam sib cav hov. Mas vim qhov twg twb yog thaum tsa niam tij laug ntej lawv tsis cav ces peb ntshai ces peb follow peb niam peb txiv. Thaum peb niam peb txiv tso peb tseg lawm, niam tij thiab tij laug peb niam peb txiv, txawm yog tus tij los luag tej laus niaj hnub tias tij dib tas niam tas txiv, niam txiv tas tshuaj ntug. Zaum no hlob thiab niam hlob ntawd yog nws lub ntuj, yog niam yog txiv. Niam hlob yog ib tug muaj hmoo, thaum niam hlob coj nws cov nus, cov niam hluas, nws cov nus mus ciaj nom ciaj tswv tib yam, muaj peev xwm tib yam, tiam sis lawv poob rau tag cov laj lawm xwb. Yog lawv tuaj nyob teb chaws no lawv yuav muaj peev xwm na, yuav muaj ncauj kav los hais rau sawv daws no tib yam. Thov nej cov me tub me nyuam, peb txoj kev ua neeg nyob hauv ntiaj teb no, tsis hais dab tsi, yuav ua nom ua tswv yuav tsum yog txaij ntse. Koj txaij ntse xwb twb tsis tau, yuav tsum muaj hwj chim, yuav tsum zoo ib chaw txhij, luag thiaj ntseeg, luag thiaj raws luag qab. Nej cov neeg nyob tag nrho no tus laus tus hluas, ua neeg nyob ntiaj teb, yog hais tias yuav ua niam txiv xeeb laj, tiam sis ua niam ua txiv mas tsuav txawj yuav poj niam ces tus txiv txawj yuav poj niam ces yeej yuav tau ua txiv, tus niam txawj yuav txiv ces yuav tau ua niam. Nej yuav muaj me tub me nyuam thov kom sawv daws tej hlob los tej yau los tau txhaum chim lawv, lawv ntoo tes yog lawv xav kom tshee neeg, tsis yog lawv xav kom yus pluag. Zaum no kuv tuaj txog lub teb chaws no kuv txawm paub tias ua li peb tij laug los yog lawm. Amelikas tsis tau txog Christmas nej twb pam ua ntej lawm ne. Tsis tau txog nim no Halloween luag twb pam ua ntej ne. Ces tij laug nws npaj tau cov no nws yeej tsis pub kom cov no tag, nws yuav tsum mus nrhiav kom tau cov tshiab kom los rub rau saum, tsis txaus mus nrhiav ib lub tod. Nws ua nws tej hauj lwm zoo li luag lub teb chaws no, nws muaj zoo laj lim tswv yim. Thaum nws muaj zoo laj lim tswv yim, lawv ces qhia yus los nws twb qee nws cov kev txawj kev ntse, qee kev paub ua noj ua haus, qee kev ua noj ua haus rau yus, qee kev txawj kev ntse rau yus. Hais tias nej cov nyob ntawm no, leej twg muaj txoj hmoo, yog yug tau ib leej tub, yog ua ntej zoo li kuv tij laug, mas nej yug tau ib tug teacher aide lawm na. Nej tus teacher aide no mas nej laus nej nkees qhia nej tus teacher aide coj yog yau los. Mas nco ntsoov yog leej twg tau tus hlob yog tsheej tsheej haj li kuv tij laug mas niam thiab txiv yuav tau zoo. Ho leej twg ho yug tau ib tug ntxhais muaj muaj li kuv niam tij ces nej yug tau ib tug teacher aide yog ib tug ntxhais los qhia. Tus twg muaj hmoo thiaj yug tau tus ntawd. Yog nej yug tau tus thawj tug yog dab tsi los ua tsis tau, cov yau yeej yuav tau, tiam sis yuav nyuaj rau nej ob tug ua niam ua txiv na. Yog tus hlob mas tus hlob mas ua tau ces cov yau yuav nrog. Kuv cov lus yuav hais rau nej hais li no, muaj cas quav mas peb twb sij hais kuv tsawg, cas quav yuav tsis txaus sawv daws los hais. Hais txog thaum twg tshuav me ntsis sij hawm los pub rau tej hlob tej yau tej tub tej nyab tej los tej ntxhais tej los xav hais los tau. Yog lub sij hawm tag los txhob tu siab, peb kev sib hlub noj muaj nplua nuj ib txhiab ib txhis, zaum no tsis tau hais, lwm zaus yeej muab tau hais. Cov lus xaus ntawm no, thov Vajtswv foom koob hmoov rau tus tij laug thiab niam tij, kom lawv muaj txoj sia ntev dhawv ua tij ua viv ua niam ua txiv rau peb cov yuav mus rau kwv tij neej tsa sawv daws li no xwb. Ua tsaug. Ua tsaug qhuav tus nyab khwv khwv. Wb npaj tias ua tiam sis mas yeej tso rau ob tug xwb, ob tug yeej khwv khwv, peb sib nrog npaj peb thiaj muaj pluas mov no. Ua tsaug tag nrho rau kuv cov niam ntxawm nej sawv daws cub mov tuaj pab kuv, rau kuv tus niam hluas sawv daws, rau txiv Lam Npis, tub Txhiaj Looj txawj zoo, nej cov tseem pab nyiaj txiag rau wb thiab ua nej sawv daws tsaug na. Thov Vajtswv foom koob hmoov. Ua tsaug rau cov niam tsev, cov nyab hluas, cov ntxhais nej tuaj pab peb ua zaub mov no. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej. Ib txwm txoj kev hlub yeej tsis poob peev, ua nej sawv daws tsaug. Ua tsaug rau me tub Vam Muas, nej pab kwv tij nej tseem yuav lub khej nrad thiab, pab ua nej sawv daws tsaug na. Koj txiv nej mas siab dawb kawg nkaus li. Tuaj zaum twg yuav tau nej mov noj nej tseem volunteer tej nej yuav lub khej no, kuv tus nyab tias lawv yuav lub khej, kuv tias lawv yuav lub khej los kuj zoo siab kawg. Ua nej tsaug me tub, ua nej sawv daws tsaug tias nej siab zoo kawg nej tseem pab yuav lub khej thiab. Es ua tag nrho cov kwv cov tij cov txheeb cov ze sawv daws tsaug na. Txawm tus kuv tsis tuav nej sawv daws npe los ua nej sawv daws tsaug tias nej khwv khwv pab wb. Wb tseem hais tias wb ua mov noj no xwb ces wb yeej tso tag nrho rau tej me tub me nyuam. Kuv ob tug nyab mas khwv kawg li, nag hmo kuv tus nyab Vam Txos thiab nyab Tsav mas 1 moos nyab twb tsis tau pw, tag kis no 5 moos twb sawv lawm. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau neb os. Neb yus txoj kev siab zoo thiab txoj kev nquag, txhob nkees, kav tsij ua zoo. Txawm yus tsis muaj ib pob nyiaj pab leej twg los yus lub dag lub zog pab xwb Vajtswv yeej pom kawg. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej sawv daws cov pab pab rau wb rooj mov hnub no na. Ces kuv zoo siab tias nej nyob teb chaws no, kuv zoo siab kuv Ntxawm Foom kuj nrog wb tuaj tom California tuaj. Ces zoo siab koj tuaj thiab vib niam kab niam nkauj ntxawm nej sawv daws. Wb hlob ntawm nej, wb txawm tsis txawj hlub nej los thov nej zam txim rau wb, nco ntsoov tias ob tug txawj lawm tshuav neb los hlob wb tseem hlub neb. Nkauj ntxawm tseem hlub koj. Hmoov tsis muaj wb tsis tuaj los phab vab kuj tsis mus. Wb nce tsheb txhaum phab vab kuj lawm. Thov hais rau nej sawv daws txhob xav tias ua cas lawv cov ntawd niag muam twb tuaj tom California tseem tuaj mov noj. Wb rooj mov no yeej npaj ntev los lawm. Ces wb twb ntshai thiab tsis ua thaum xab maim lub xya li wb twb tuaj, tiam sis nws pheej tsis tau thiab tsis tuaj. Xyov cas wb yuav tau pib, twb mus xyuas nws, nws kuj nyob nws thiab, tiam sis cas wb sawv kev tuaj ces nws sawv kev lawm. Tsis tej lus ub lus no nws hais tag hais tias yog txawm yog neb tsis pom kuv los rau neb mam thuam plhws kuv xwb. Tu siab tias nws hlob nws lawm. Es txawm yog nws lawm los yeej tseem hlub nws kawg li. Es nej txhob xav tias cas nws lawm es peb tseem tuaj mov loj loj li no, wb twb npaj tau rooj mov no ntev los lawm. Ua nej sawv daws tsaug hnub no nej tuaj koom peb. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua tus. Yeev niam thiab hlob, wb yeej npaj rooj mov no ntev los lawm. Wb yuav tuaj ua pem Colorado, tiam sis xav tias cov tub cov nyab, txiv Nyiaj Neeb txiv Vam Npis lawv nyob tag rau ib qho es yog yuav mus kom sawv daws tuaj los lawv yuav tau tswm nyiaj tuaj thiab. Es kuj nyuaj kawg xav kom sawv daws tuaj, me tub Txhiaj Looj Txawj Zoo, Tsav Yeeb, Vam Txos tag nrho sawv daws nyob qhov no. Es tuaj los yuav tuaj tsis txhij. Wb xav tseg xav tseg xav tias yuav tuaj ua pem nej lub tsev los xyov yog Vajtswv pom zoo thiab cas nej ho los qhov no ces ib daim pib kuj pom nej sawv daws, pom ntxhais pom vauv pom tub pom nyab pom tag nrho sawv daws ces kuj xav tias cia mam tuaj ua ntawm no los kuj cuag li tsis muaj hmoo, phab vab kuj lawm los. Hais rau neb tias peb cov yau Los wb tseem hlub neb, nco neb tej txiaj tej ntsig yawg niam. Koj yog ib tug nquag kawg. Koj tuaj txog kuv lub tsev mas koj yeej txo hwj chim kiag, koj tsis lam ua hlob. Koj yeej tias ua dab tsi muab kuv ua. Wb tuaj txog koj tseem hlub mas koj tseem ua qaib tsaw tshuaj wb noj, thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj. Hlob neb ob leeg, wb los laus lawm wb plaub hau twb dawb dawb, wb twb caum tau neb lawm tiam sis lub npe yog wb yau xwb. Es peb nyias kuj los laus nyias lawm kuj tsis paub tias leej twg ua ntej. Tiam sis thov qhuas hlob neb thiab ua neb tsaug rau neb txoj kev ua neb hlub peb cov yau na. Hais txawm yog txhua hnub peb tsis tau neb tsaug los nco ntsoov tias zaum no wb ua pluas mov no vim txoj kev hlub tias neb hlub peb sawv daws cov yau. Es ua neb ib los tsaug tias neb yog tus hlob niam thiab txiv txawm lawm los tseem tshuav neb. Neb tseem zoo li yog niam yog txiv, neb tseem tau yug tau neb cov tub los rau peb txib. Es peb tseem niaj hnub txib neb tej me tub me nyuam. Ua li Hmoob nej hais peb kav nplaim ntau kawg li os yawg niam. Cov tub cov nyab tseem hlub peb, cov neb yug tib si lawv niaj hnub hlub wb zoo siab kawg li. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau hlob neb, kom neb txoj kev noj qab nyob zoo. Txawm yus sab nqaij tawv xav hais tias ua tej no tej uas tsis muaj nuj nqis tiam sis ua kuv hais pib niam, tej zaum yus tus plig kuj zoo siab lawm thiab. Thov kom neb zoo siab hnub no, no ua tej los ib txwm hu plig txhob nrhiav nram mab nram suav, nco ntsoov tias peb tseem hlub neb no yawg niam thiab hlob. Peb wb hlub neb, wb yeej tias neb tuaj California thaum twg tsis muaj neb tuaj tos neb tom tsav los los wb mam tuaj. Es wb yau wb yeej hlub neb tsis muaj ib yam dab tsi. Los hnub no ib lo lus qhuas ua neb tsaug, es pam ib tsoom mov rau no hu sawv daws tuaj noj es kom paub hais tias wb nco neb tej txiaj tej ntsig. Peb cov yau sawv daws lawv txawm lawm, txiaj ntxawg thiab Nom Foom lawv lawm tag tshuav Txhiaj Yij nyob nram Nplog teb los sawv daws yeej nco ntsoov tias neb niaj hnub hais tias niam hlob Zam thiab hlob Zam no, neb lo lus, neb lub npe mas yeej tsis ploj ntawm sawv daws lub siab lub ntsws. Txhiaj Yij kuj tuaj los Txhiaj Yij tias tias hlob Zam nkawd mus nyob qhov twg lawm no los wb kuj tias hlob Zam lawv los raws me tub Txhiaj Looj lawv lawm. Es nco ntsoov tias peb cov yau nco ntsoov neb tej txiaj tej ntsig, thov Vajtswv foom koob hmoov rau neb. Es ua neb tsaug tias neb hlub hlob, neb yog tus hlob neb txawj coj sawv daws. Neb txawm ua nquag, yog hais tias nquag peb cov yau yeej caum tsis tau neb li. Hlob niaj hnub los tseem nquag nqes sawv los ntuj tsis tau kaj hlob twb nyob nram teb lawm. Neb tej dab Vajtswv tau mas zaub dab tsi yuav noj dab tsi los tau, neb txoj kev nquag. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau neb. Tej tub tej nyab tej me tub me nyuam twb hlub hlub neb, wb yeej zoo siab tias neb los raws tub Txhiaj Looj nkawd qhov no los wb zoo siab. Ua li Ntxoov hais kuv txhob quaj, lawv mus tas tod ces koj ib daim pib pom lawv sawv daws no kuj yog li ntawd lawm. Twb yuav ib daim pib no kuj pom tag nrho nej sawv daws zoo siab, zoo siab kawg li. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau hlob neb yawg niam, kom neb nrog peb nyob ntev ntev los yav tom ntej. Neb khov khov neb twb tsis zoo li peb. Neb muaj quaj thov Vajtswv nrog nraim neb kom txhob muaj mob muaj nkeeg na. Es ua hlob neb tsaug rau neb txoj kev hlub. Yog yuav hais neb txoj kev hlub ces kuj hais hnub los hais tsis tag. Yeej nco ntsoov tias koj yog tus muaj tshaj plaws. Twb los muaj tub muaj nyab lawm los koj tseem ua peb noj, tuaj txog mas koj tseem hu kom los noj mov mas koj zaub mov siav tag li, peb tsis muaj leej twg caum tau koj. Peb nkees nkees ntuj tsis tau kaj, ntuj kaj los peb twb tsis sawv, tiam sis yawg niam koj yog tus hlob uas ntuj kaj koj sawv los mov noj, koj niaj tag kis hu kuv tias los noj tshais. Es kuv yeej nco ntsoov koj tej txiaj tej ntsig uas koj hlub peb os. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau neb thiab foom koob hmoov rau sawv daws uas tuaj ntawm no kom txoj kev noj qab nyob zoo. Es ua Vajtswv tsaug. Ua kwv tij nyob koom niam txiv ib lub niag hno, ib txwm nyob los puag thaum yau, muaj hlob muaj yau ib txwm sib hlub. Rau plaub rau ntug los yus tej kwv tij sib pab, tsis nco qab ntshai luag kwv luag tij, yog ib pliag ntshis sib ncaim tag lawm.